ymweld â ni. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi, please teimlwch yn gartrefol yma. Fe fydd yna baned ar ôl yr Oedfa, felly peidiwch reffro i ffwrdd. Mae'n da i aros i gael cymdeithas gyda'n gilydd, ond does dim ysgol Sul ar ôl Oedfa o'r yma. Croeso arbennig, o'ch yn gweld fi lawr fan hyn am change a nid lan yn y pulpit, achos fi'n falch iawn i weid bod gyda ni Lewis Brunt yn pregethu gyda ni bore yma. Mae Lewis, os ydych chi ddim yn ei nabod mae'n fachgen o Caerdydd. Dwi'n mynd i plas mawr, druan y fe, nes glant haf. Ond mae Lewis a'i wraig Abby, maen nhw'n byw yn Llundain ar hyn o bryd. Felly ni'n gwerthfawrogi yr ymdrech nhw wedi wneud i ddod nôl yma fel bod Lewis yn gallu'n arwain ni yn ein addoliad Lewis. Ni'n dymuno bendith Duw arna ti wrth i ti agor y gair i ni bore yma. Cwbl o gyhoeddiadau pellach. Y casgliad y mis hon, bydd y casgliad yn mynd at waith Lydia Adams a cefnogi Lydia yn ei gwaith cenhadol hi yn Slovenia. Os chi ddim yn nabod Lydia, ddim yn gyfarwydd ar gwaith, fe fydd yna fideo yn cael ei chwarae yn ystod yr Oedfa. Gobeithio bych chi'n gallu gweld a'i chlywed yn iawn, ond Lydia yn rhoi'r fath o update i ni ar y gwaith. Os ydych chi eisiau rhoi at y gwaith yna, yn y cefn, yn y bocs, casgliad, allwch chi gymryd amlen, nodi arno fe bod chi eisiau'r arian yna i fynd yn benodol at Lydia ac yna rhoi'r amlen yn y blwch. Unrhyw beth sydd ddim mewn amlen, bydd hynny jyst yn mynd at ein cronfa cyffredinol ni. A wedyn, ychydig o bethau am wythnos nesaf. Dydd Gwener nesaf, mae'n Gwener y Groglith. Bydd yn Oedfa fan hyn yn dechrau am 10, ond bydd rhaid i'r Oedfa bod chydig yn fyrrach nag arfer. Mae'r adeilad yn mynd i gael ei ddefnyddio ychydig ar ôl 11, felly bydd yn Oedfa byr fan hyn, a dim paned fan hyn, ond bawn ni falle nôl i'n gardd ni neu gardd rhywun arall i gael paned ar ôl yr Oedfa, os yw'r tywydd y caniatau. Ac yna, di Sul y Pasg, Oedfa bore fan hyn fel arfer am 10, ond yna mae'n gyfarfod awyr agored mynd i fod ar y comin, mynd i wedi cael caniatau, a mae popeth yn iawn am hynny nawr. Yn y Brynhawn am 4 o'r gloch mae hynny yn dechrau. Mae yna wahoddiadau bod nhw ar gael, sori o'n i dos ni bod ag i ddangos, ond mae yna wahoddiadau, felly cymrwch rai o nhw mwyn dosbarthu a trio denu pobl i ddod i hynny. Wel, mae wedi o'n i gyflwyno yr Oedfa nawr i'r arglwydd. O Dduw ein tad a phad ein harglwydd Iesu Grist. Ie, ni diolch i ti am ddiwrnod newydd ac yn diolch i ti, ie, bod ti yn ddydd Sul, dydd cynta'r wythnos, y dydd wythnosol hynny pan rydyn ni yn cael dathlu at gyfodiad yr arglwydd Iesu Grist, a'r dechrau newydd, a'r bywyd newydd sydd i'w gael ynddo fe. Ni diolch, ie, heddi am Sul y Blodau, ac arglwydd yr ffordd i ni'n cael yn atgoffa o'r arglwydd Iesu a'i barodrwydd ei fynd i Jerusalem, yn gwybod beth oedd o'i blaen, yn gwybod beth roedd hi'n ei olygu, a mynd i gostio iddo fe fod yn frenin, mynd i gostio ei fywyd ar y groes. O arglwydd, ni'n diolch am hyn, a ni'n gofyn bore yna. Wrth ni ddod i ddadoli di, wrth i Lewis arwain agor ac esbonio dy air di i ni. Ni'n gofyn arna ti fod yn agos ato ni, ni'n gofyn i ti siarad â ni. O arglwydd, ni'n gweddio i pob ryddid i Lewis, a dad ni'n gweddio dy bendith i arno ni gyd. Dad, clyw ein gweddi ni na. A mynd bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, bore da bawb ac diolch gymaint am croeso cynnes gennych chi gyd. Mae mor hyfryd bod nôl yng Nghaerdydd. Sa di bod nôl ers amser maith, so mae'n lyflu bod nôl.
ar y achlysur hyfryd. Mae amser y Pasg yn dod wythnos nesaf, yn dydi e? Ond beth am i ni cychwyn ein amser bore yma gyda canu emyn rhif 35 yn y llyfr. Beth am i ni ganu gyda'n gilydd. Felly, os ydych chi moyn sefyll gyda fi i ganu, nawn ni canu rhif 35. Wel, wrth ni droi at y gair bore yma, mae'r ddarlleniad yn dod yn penod 13 o Efengyl Ioan. Os ydych chi yn darllen o Beibl Cymraeg Newydd, mae rhif y dudalen yw 117 yn y Testament Newydd. Felly 117 yn y Testament Newydd, Ioan penod 13, yn cychwyn yn yr adnod gyntaf. Dyna ni'n darllen hon. Ar drothwy gwyl y Pasg, yr oedd Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod, iddo ymadael ar byd hwn a mynd at y tad. Yr oedd wedi caru'r rhai oedd yn eiddo iddo yn y byd, ac fi carodd hyd yr eithaf. Yn ystod swper, pan oedd y diafol eisoes wedi gosod yng nghalon Judas, fab Simon Iscariot, y bwriad i'w frydychu ef, dyma Iesu ac yntau'n gwybod bod y tad wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef a'i fod wedi dod oddi wrth Dduw a'i fod yn mynd at Dduw, yn codi o'r swper, ac yn rhoi ei wisg o'r neilltu, yn cymryd tywel ac yn ei glymu am ei ganol. Yna, tywallodd ddŵr i'r badell a ddechreuodd olchi traed i ddisgyblion, a'i sychu ar tywel oedd am ei ganol. Daeth at Simon Pedr yn ei dro ac meddai ef wrtho arglwydd, a wyt ti am olchi fy nhraed i? Atebodd Iesu ef, ni wyddos di ar hyn o bryd beth yr wyf fi am ei wneud, ond fe ddoi i wybod ar ôl hyn.
Meddai Pedr wrtho, ni cheidi olchi fy nhraed i byth. Atebodd Iesu ef, os na chaf dy olchi di, nid oes lle i ti gyda mi. Arglwydd, meddai Simon Pedr wrtho, nid fy nhraed yn unig, ond golch fy nwylo am pen hefyd. Dywedodd Iesu wrtho, yma'r sawl sydd wedi molchi drosto yn lan i gyd, ac nid oes angen arno angen golchi dim ond ei draed. Ac yr ydych chwi yn lan, ond nid pawb ohonoch. Oherwydd gwyddau pwy oedd am ei frydychu. Dyna pam y dywedodd nid yw pawb ohonoch yn lan. Wedi iddo olchi traed ac ymwisgo a chymryd ei le unwaith eto, gofynodd iddynt. A ydych yn deall beth y rwyf wedi wneud i chwi? Yr ydych chwi'n fy ngalw'n athro ac yn arglwydd a hynny'n gwbl briodol, oherwydd dyna wyf fi. Os wyf fi felly yn mynd ein arglwydd ac yn athro wedi golchi'ch traed chwi, fe ddylech chwythau hefyd olchi traed eich gilydd. Yr wyf wedi rhoi esiampl i chwi, yr ydych chwythau i wneud fel yr wyf wedi wneud i chwi. Yn wir, rwy'n dweud wrthych nid yw unrhyw was yn fwy na'i feistr, ac nid yw'r un a anfonir yn fwy na'r un a'i hanfonodd. Os gwyddoch y pethau hyn, gwyn eich byd os gweithredwch arnynt. Nid wyf yn siarad amdanoch i gyd. Yr wyf fi'n gwybod pwy a ddywysais, ond mae'n rhaid i'r ysgrythyr cael ei chyflawni. Y mae'r un sy'n bwyta fy marau wedi codi ei sawdl yn fy erbyn. Yr wyf fi'n dweud wrthych yn nawr cyn i'r peth ddigwydd, mwyn i chwi gredu pan ddigwydd mae my fi yw. Yn wir, rwy'n dweud wrthych y mae'r sawl sy'n derbyn unrhyw un anfona fi yn fy nerbyn i, ac mae'r sawl sy'n fy nerbyn i yn derbyn yr hwn am hanfono fi. Wel, bydded bendith Duw ar ei air. Ond cyn ni ddod at y gair eto, gadewch ni ganu unwaith eto gyda'n gilydd. Tro yma, rhif 20 o'r atodiad. Felly os oes gynnwch chi hynny, plis ymunwch gyda fi trwy sefyll i ganu emyn rhif 20.
Helo, Eglwys Caerdydd. Ac eto, lle i jyst deud diolch yn fawr iawn am eich holl gefnogaeth i fi dros y blynyddoedd. Mae wedi bod yn gret cael pobl fel chi yn gwydd. Lydia Adams, chi cefn amdani. Helo, Eglwys Caerdydd. Ac eto, lle i jyst deud diolch yn fawr iawn am eich holl gefnogaeth i fi dros y blynyddoedd. Mae wedi bod yn gret cael pobl fel chi yn gweddio drosto fi ac yn cefnogi fi yn ariannol hefyd. Heb bobl fel chi, fyswn ni methu bod yma yn Slofenia. So, diolch yn fawr iawn iawn. Dwi rili yn gwerthfawrogi fo. Fel mae rhan fwy o'ch chi'n gwybod dwi yn Slofenia ers 9 mlynedd rwan. A'r bwriad fi yma ydy i gallu sefydlu undeb Gristnogol ar gyfer myfyrwyr yma. Roedd yr undeb Gristnogol yn Prydain yn gymaint o helpu fi, dyfu yn fy ffydd i, a helpu fi rannu Iesu efo fy ffrindiau. A swn i'n licio gweld hynna yn digwydd yn Slofenia, bys y myfyrwyr yn dod at ei gilydd, cael ei cryfhau gan gair Duw, ei bondio ac ei gyrru allan i gyrraedd allan at ei ffrindiau. Mae'r gwaith yn slo, so dwi ddim wedi explodio fel swn i'n meddwl fysa fo wedi, ond mae Duw wedi bod yn gwneud pethau. Yn ddiweddar, un peth calonogol dwi wedi gweld ydy un o'r grwpiau sydd gyda ni ar gyfer myfyrwyr rhyngwladol. Bob dydd Llun, da ni'n cwrdd i siarad a debeitio pynciau difn, fel dioddefaint, gwirionedd a pethau fel yna. A mae un merch sydd wedi bod yn dod bob wythnos, hyd yn oed y semestr diwetha hefyd. A mae hi rili efo diddordeb i wybod mwy am beth da ni'n credu a mae hi jyst yn agored yn ysbrydol. Bod hi'n atheist, mae hi dal eisiau gwybod mwy amdan beth da ni'n credu. So mae hynny wedi bod yn galonogol gwybod bod pobl fel yna dal o gwmpas. Un o'r pethau anodd i fi ydy y grŵp efo myfyrwyr Slofeneg. Mae'r grŵp jyst yn anodd i sefydlu. Mae lot o myfyrwyr ddim yn committed iawn ac jyst ddim yn troi fyny. So mae hwnna wedi bod yn jyst rhywbeth anodd dros y blynyddoedd. Ac yn ddiweddar, dwi'n meddwl, wedi bod yn tema eitha isel. Falle gaeaf hir a adeg Covid. So mae hwnna wedi bod eitha sialens i fi. Gorfod byw efo diffyg egni a motivation. So gallech chi weddio am hynna hefyd. Mae lot o'na chi wedi gofyn am yr sefyllfa efo Ukraine. Mae pethau wedi dechrau effeithio ni chydig bach mwy. Mae prisiau byw wedi codi chydig bach, petrol a y bwyd. Mae yna lot o deuluoedd wedi dechrau dod ac yn chwilio am lle fydd i fyw yma. 3 neu falle 4 teulu newydd wedi ymuno â capel ni sydd yn galonogol. Ac da ni'n anfon lot o bethau i'r bordor. Mae lot o bobl yn dreifio trwy Slofenia neu da ni'n anfon gymaint ag allan ni i'r bordor ac i'r pobl yna. Ond ar hyn o bryd, da ni'n saff. Da ni'n digon pell i ffwrdd o bob dim sy'n digwydd. Jyst i orffen, swn i'n licio rhannu chydig bach o bwyntiau gweddi. Bys ni'n rili gwerthfawrogi os ydych chi'n gweddio am le i fyw. Mae'r lle da ni'n byw rwan yn lle arbennig o dda. Dim ond 5 munud i ffwrdd o fan hyn, lle mor brydferth. Ond da ni angen symud achos mae'r brechenog ddim mor gret. So gallech chi weddio bydd Duw yn darparu lle newydd i ni fyw. Lle gallwn ni wahodd bobl nôl adre, cael dangos lle ti garwch a cael grwpiau i astudio Beibl yn y tŷ, achos da ni methu bod yn y brifysgol. Gallwn ni trystio bydd Duw yn darparu lle i ni fyw bod y prisiau wedi mynd yn ymladio ddrud. Gallech chi weddio am hynna. Gallech chi weddio am y gwaith i gario ymlaen efo'r Slofin, yn enwedig gan bod y mor awkward a mor anodd i trio cael o i cael ei sefydlu. Gweddiwch bydd
jyst cwrdd efo'i gilydd, darllen y Beibl ac efo'n gilydd. So, gallwch chi wedi am hynna. Jyst diolch yn fawr iawn eto am eich holl gefnogaeth. Dwi rili yn gwerthfawrogi fo. Hyfryd iawn i glywed. Ta-ra, rwan. O, Lydia fyna. Wel, cyn ni dod at y gair, ni'n mynd i canu un arall, actually. O'n i'n meddwl o'n i'n dod nawr, ond wedi colli mas can rhif 19 yn yr atodiad, felly ni'n mynd i canu yna yn gyntaf cyn ni ddod at ein bregaeth. So, os gwelwch yna, please, wnewch chi sefyll gyda fi i ganu can rhif 19 yn yr atodiad, fod it ogoniant cyflawn gyda'r dad cyn bod y byd. Oedd yn heiddi uwch dychymyg, mawl angylion nef i gyd. Roedd gygoniant mwy ryfeddol pan ddibrisiasait ti dy hun. Dyw mewn cnawd yn mynnu gwisgo tywel gwasanaethwr dyn. Gad ni ganu'r emyn yma gyda'n gilydd. Wel, os oes gennych chi'ch Beiblau wrth law, please cadwch nhw ar agor wrth ni ddod at ein destun ni bore yma. Ioan 13. Ac yn gyntaf oll, wi moyn i ni fynd nôl i ysgol am chydig bach, achos wi moyn mynd yn ni nôl i gwersi hanes. A'r cwestiwn wi moyn gofyn yw, tybed, be fysych chi'n disgwyl i brenin
bod fel? Be fysa fel y stereotype yn eich meddwl? Be fysa chi'n disgwyl? Nawr, mae brenhinoedd fel arfer yn cael ei ystyried fel... pa fath o rinweddau fysa chi'n disgwyl iddyn nhw cael tybed? Nawr, mae'n ddiddorol yn dydi, achos does yna ddim llawer o brenhinoedd yn y byd rhagor, nac oes. Ond mae'n siŵr bod gynnon ni gyd rhyw fath o ddelwedd ta beth sy'n dod i'r pen. Mae brenhinoedd fel arfer yn cael ei ystyried fel bobl pwerus yn dydyn nhw. Maen nhw'n cael reolaeth dros lle benodol, pobl benodol. Mae ganddyn nhw lot o feddiant, lot o tir, air, arian, anifeiliaid, beth bynnag yw e. Maen nhw'n mynd i brwydro ac yn ymladd yn erbyn ei gylynion. Un peth wi'n meddwl amdano hefyd yw bod gen nhw lot o weision, lot o bobl sydd yn gwneud pethau drostyn nhw. Wel, heddi, wrth ni ddod at y gair, dyn ni'n cael y braint o ystyried y brenin fwyaf bwerus sy'n erioed wedi cerdded y ddeiar. Ond eto, dydy siŵr o fod ddim yn ffitio'r delwedd bys y nifer o bobl yn ystyried i frenin i fod fel. Nawr, dyn ni'n mynd i fod yn ofyn y cwestiwn yma bore yma. Pa fath o frenin yw Iesu Grist? Pa fath o frenin yw Iesu Grist? A mae'n cwestiwn holl bwysig yn dydy e. Un sy'n dylanwadu ar ein bywydau ni mewn ffordd fawr, ac hefyd un sydd wrth gwrs yn hanfodol i neges Cristnogol ni, neges ni fel Cristnogion i'r byd o'n cwmpas. Felly wrth i'r Pasg nesau atom ni, amser yma wythnos nesaf, dyn ni'n mynd i bod yn gwario amser bore yma yn y Fengel Ioan i ceisio ddod i hyd i ran o'r ateb yma. Dyn ni'n mynd i fod yn ystyried dau beth syml bore yma, dyn ni'n gobeithio mynd i weld o'r adnodau dan sylw. Yn gyntaf, dyn ni'n mynd i bod yn gweld bod y brenin yn gwasanaethu ni trwy'r groes, ac yn ail, fod y brenin yn gosod y siampl i'w ddisgyblion i ddilyn. Felly, yn gyntaf, mae'r brenin yn gwasanaethu ni trwy y groes. Nawr, wrth ni edrych ar y Beibl, sylwch yn gyntaf ar y manylun yma yn adnod 1. Mae'r golygfa yma, dyn ni'n edrych ar bore yma, yn digwydd ar drothwy gwyl y Pasg. Ac wrth gwrs, nid manylun dibwys yw hon fan hyn, mae hon yn llawn arwyddocad gyda beth sy'n mynd i ddigwydd. Wrth gwrs, gwyl y Pasg i'r Iddewon oedd y gwyl oedd yn cael ei gynnal i ddathlu a chofio'r Exodus. A dyma oedd digwyddiad y mwyaf nodedig hanes Israel, ble dyn ni'n cofio nath Duw achub pobl Israel o gaethiwed creulon yn yr Aifft, nôl yn yr Hen Testament. Ac wrth meddwl yn ôl i Exodus, nawn ni cofio'r hyn a ddigwyddodd ar y Pasg, sef y gorchymyn derbyniodd yr Israeliaid i lladd oen y Pasg fel aberth a thynellu'r gwaed ar bist y drysau, fel bydde'r angel yn mynd heibio y teuluoedd oedd wedi gwneud hyn, ac y bydden nhw'n cael ei achub rhag barn Duw oedd yn dod ar yr Aifft. Mewn geiriau eraill, oedd gwyl y Pasg yn ddathliad o iachawdwriaeth Duw, y ffordd oedd Duw achub ei bobl. Dyna beth oedd pobl Israel yn ddathlu wrth i nhw ddathlu'r gwyl yma. Mae'r hanes yma yn sefyll mas am fod e'n dangos bod yr arglwydd yw'r un sydd yn achub ei bobl. Ac mae Ioan fan hyn yn ychwanegu'r manylun i ddangos sut mae Duw yn bwriadu cynnal Exodus newydd trwy Iesu Grist. Nawr, yn ôl i adnod 1, sylwch gyda fi. Roedd Iesu'n gwybod, ni'n darllen hon, fod Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod, iddo ymadael ar byd hwn a mynd at y tad. Nawr, mae brig fywyd a weinidogaeth Iesu o Nazareth wedi cyrraedd ni wrth i ni cychwyn benod 13. Hyd yn hyn, mae di arddangos pwy yw e'n glir trwy arwyddion a thrwy ei ddysgeidiaeth am teyrnas Duw. A mae'r arwyddion yma wedi cael ei roi i arddangos yn glir bod Duw wedi camu mewn i'w greadigaeth i fod gyda'i bobl. Neu i gymryd iaith benod gyntaf y Fengel Ioan i fod yn oleuni yn y tywyllwch, yn llawn gras a gwirionedd. Ond erbyn i ni cyrraedd penod 13, mae'n edrych fel bod y tywyllwch yn dechrau cau mewn. Nawr, mae'n lot o bethau sy'n ymddangos yn betrysgar i ni yn y benod yma.
Yn gyntaf oll, mae Iesu Grist yn mynd i adael y byd hwn adnod 1 i ddychwelyd at y tad. Pam mae rhaid iddo adael? Pwy bysau moyn Iesu adael? Bysau'r byd yn lle gymaint well? Petasau Iesu yn aros? Yr un sy'n gallu troi ddŵr yn win mewn priodasau ac yr un sy'n gallu echau'r sal a chodi'r meirw. Pam mae Iesu angen mynd? Mae hwn yn peth petrisgar yn dydy e. Ond yn ail, i wneud pethau hyd yn oed yn waith, mae'r modd y mae'n mynd i adael yn fwy arswydus na dim arall. Dyn ni'n gweld hon yn adnod 2. Adnod 2, dyn ni'n darllen hon yn ystod swper, pan oedd y diafol eisoes wedi gosod yng nghalon Judas, fab Simon Iscariot, i bwriad i'w frydychu ef. Felly mae Iesu'n mynd i gael ei frydychu gan rywun hollol anisgwyliedig, gan un oedd yn rhan o'r reng mewnor, un o'i ddilynwyr, un o'i ffrindiau fwyaf agos, un o'r 12 ddisgybl. Ond wrth i ni roi y ddau beth yma at ein gilydd, dyn ni'n gweld bod y Beibl yn glir, taw nid damwain neu drychineb yw y pethau yma, dyna beth oedd llawer o gwmpas Iesu'n credu ar y pryd, wrth gwrs. Dydy cynllun Duw heb methu o gwbl. Yn hytrach, dyma oedd y cynllun ers y cychwyn. Ac mae ail hanner y Fengel Ioan sy'n ni'n cychwyn gyda fan hyn, ym mhenod 13, mae'n para hyd at penod 17. Ac yn aml iawn, mae hwn yn cael ei gyfeirio at fel golygfa'r goruwch ystafell. Un golygfa yw lle mae Iesu gyda'i ddisgyblion ar y noswaith cyn dydd Gwener y Groglith. A mae'n dangos, mae'n dysgu y manylion rhyfeddol sy'n mynd i gael ei gyflawni trwy ei fywyd a thrwy ei farwolaeth. A sut mae'r arglwydd yn dysgu ni i fyw trwy ffydd tan mae fe'n dod nôl. Dyma beth yw bwyslais Iesu yn y darn yma o'r Beibl, esbonio beth mae'n mynd i gyflawni a gwneud yn y Pasg. Felly wrth cyfeirio at y cwestiwn dyn ni'n mynd i gofyn bore yma, pa fath o frenin yw Iesu Grist, dyn ni'n mynd i weld rwy'n credu yr ateb canlynol, neu rhywbeth debyg. Mae Iesu'n frenin sy'n darostyngu ei hun i'r groes mwyn ein glanhau ni am byth. Ac mae yna 2 brif naratif sydd i weld yn mynd ochr wrth ochr trwy'r benod yma. Ar un llaw, dyn ni'n darllen bod Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod, fel dyn ni newydd bod yn meddwl amdan. Ac mae'r awr wrth gwrs yn cyfeirio at yr hyn mae'n mynd i wneud. Mae'n cyfeirio at y groes. Ac mae'r dwediad yma, yr awr, yn thema mawr trwy gydol Ioan. Mae'n dangos bod Iesu o'r cychwyn gyntaf wedi gwybod yn union sut oedd e'n mynd i farw, a hefyd sut oedd e'n mynd i ddigwydd, achos yn wir, dyna pam ddaeth e'r byd yn y lle gyntaf, ar gyfer yr awr yma. Nawr, mae hefyd yn dangos ym mhenod 13 bod ei waith wedi ei gyflawni. Adnod 1 eto, yr oedd wedi caru'r rhai oedd yn eiddo yn y byd ac fi carodd hyd yr eithaf. Nawr, y ffordd mae Iesu wedi caru ei bobl yw trwy cyflawni y wyllus Duw y Tad, sef i achub y rai mae'r Tad wedi roi iddo fe. I ddefnyddio iaith yr Efengil eto, mae rai sydd yn dilyn Iesu Grist wedi cael ei achub o gerdded yn y tywyllwch, sydd yn cynrychioli ein condemniad ger bron Duw, o ganlyniad i'n pechod ni, ac wedi cael ei arwain i'r goleuni, sy'n arwain i fywyd tragwyddol, a lle tragwyddol yn heyrnos Duw. Ond ynghyd yr naratif yma wedi plethu mewn yn yr adnodau yma, dyn ni'n gweld yr hen frwydr sydd wedi bod yn mynd ymlaen trwy gydol nid dim ond y Testament Newydd, ond yr holl Feibl yn dod i ben. Dyn ni'n gweld hon yn gyntaf reit nôl yn llyfr Genesis, penod 3. Ni'n darllen fod, mae gennym ni fan hyn yn Ioan, hedyn y graig, yr hyn mae Duw yn gaddo sy'n mynd i achub pobl, hedyn y graig Iesu Grist, yn dod wyneb yn wyneb gyda hedyn y sarf, Judas Iscariot. Ac mae'r 2 yn gwrthdaro fan hyn. Ond wrth i ni ddychwelyd at ein is-deitl gyntaf, mae'r brenin yn gwasanaethu ni trwy'r groes. Gad i ni edrych gyda'n gilydd ar adnodau 3 i 5.
ysgolwch yna, darllenwch gyda fi. Dyma Iesu ac yntau'n gwybod bod y tad wedi rhoi pob peth neu ddwyloedd a'i fod wedi dod oddi wrth Dduw a'i fod yn mynd at Dduw, yn codi o'r swper ac yn rhoi wisg o'r neilltu, yn cymryd tywel ac yn ei glymu am ei ganol. Yna, tywallodd dŵr i'r badell a dechreuodd olchi traed ei ddisgyblion a'i sychu ar tywel oedd am ei ganol. Nawr, tybed os ydych chi'n cofio'r tro diwetha wnaeth rhywbeth wneud i chi teimlo'n lletwyth. Rhywbeth falle ydych chi'n nabod yn rhywun wneud, neu sefyllfa wneud i chi teimlo'n anghyfforddus. Pan ni'n meddwl am hon, wy'n credu ar y siampl fwyaf wy'n gallu meddwl amdani yw pryd ydych chi'n mynd mas am fwyd. Sa'n siŵr os ydych chi wedi cael y profiad yma, ond chi'n mynd mas am fwyd ac mae rhywun yn dathlu penblwydd. Chi'n gwybod beth dwi'n meddwl? Ac mae pawb yn dechrau canu penblwydd hapus. Ac mae'r cacen yn dod mas, ac mae pawb yn syllu ar y person yna. Wy wastad yn teimlo lletwythder, hyd yn oed taw nad fi sydd yn y sefyllfa yna. Ond, petas y fe yn y sefyllfa... yn y sefyllfa yma, sydd gynnon ni yn y Beibl, y sefyllfa lle mae Iesu yn golchi traed i'r ddisgyblion, mae'n neud i'r ddisgyblion teimlo yn lletwyth dros ben. Maen nhw'n anghyffyrddus. Mae'n gwneud rhywbeth sy'n syni nhw. Be mae'n neud yw tynnu ei wisg allanol i ffwrdd, yn lapio tywel o'i gwmpas ac yn dechrau golchi traed. Nawr, efallai ni, bore yma, dyn ni ddim yn teimlo'r ergyd fan hyn fel dyn ni fod. I'r ddisgyblion, sef Iddewon y ganrif gyntaf, mae be mae Iesu'n gwneud fan hyn yn hollol amlwg ac eto yn peth anghredadwy. Mae be mae'n neud yw gwisgo fel bysau gwas yn neud ac yn gwneud swydd sy'n bell o fod yn swydd anrhydeddus. Wrth ni deimlo rhyw fath o pwysau hon, gad ni gofio, taw dim ond rhyw wythnos neu ddau ynghynt, mae Iesu Grist wedi dangos beth yw maint ei rym trwy galw dyn oedd wedi bod yn gorwedd yn farw ers 4 diwrnod yn ôl yn fyw, a hynny trwy ei air. Nath y ddigwyddiad yma syni nifer o bobl yn Israel a trwy llawer o bobl at yr arglwydd mewn ffydd. Mae'r un dyn yma sy'n gryfach na marwolaeth ar bedd ei hun nawr yn syni'r ddisgyblion trwy golchi traed nhw. Wrth gwrs, mae'r ddisgyblion wedi cael seddi res flaen hyd yn hyn i ryfeddodau Iesu Grist. Maen nhw wedi bod yn eistedd ar y res flaen trwy ei weinidogaeth. O'n nhw'n disgwyl i ddilyniant Iesu cynyddu ac iddo fe ddod yn frenin Israel a chipio'r wlad oddi wrth awdurdod yr Rufeiniaid, a wedyn geith pawb fyw yn hapus mewn heddwch. Dyna beth oedd pobl yn disgwyl. Ond mae be mae Iesu'n neud dangos i ni fan hyn, wel mae'n petrisgar iddyn nhw. Mae'n syni nhw. Mae golchi traed yn peth afiach hyd yn oed yn ein oes ni yn dydi, achos mae traed yn darnau sydd ddim yn neis iawn yn cyrff ni. Ystyriwch be fyse traed y ddisgyblion fel. Mewn byd, ble oedd pawb yn gwisgo sandalau yn unig ac yn cerdded milltiroedd yn ddyddiol. Fysen nhw'n drewi ac yn chwyslyd ac, wel, chi'n deall y pwynt, dydyn nhw ddim yn neis. Felly mae golchi traed hyd yn oed yn cael ei ystyried gan rai yn y ganrif gyntaf yn rhy afiach i unrhyw iddew gwneud. Ac felly oedd e'n job, oedd e'n swydd oedd wedi cael ei neilltuo i geithweision genhedlig yn unig. Felly mae'n gadael ni gyda'r cwestiwn, dydy e? Y cwestiwn naturiol nesaf, sef pam mae Iesu Grist yn gwneud y fath beth? Beth oedd y pwynt ohono fe'n neud hon? Wel, mae'n tynnu sylw chi'n gloi at rhywbeth sydd wedi taro fi trwy paratoi hon, a hynny yw'r manylun yn adnod 3. Nid yr adnod gyfan yw hon, ond just gwrandewch ar hon. Dyma Iesu ac yntau'n gwybod bod y tad wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef, ac ei fod wedi dod oddi wrth Dduw a'i fod yn mynd at Dduw. Dyna'r hyn sydd wedi syni fi yr wythnos yma wrth paratoi. Mae'r dyn sy'n golchi traed yr adnodau, mae'r dyn sy'n golchi traed ei ddisgyblion yn adnodau 4 i 11. Dwi ddim yn ddyn feidrol fel fi a ti. Dyma yw Duw wedi dod yn gnawd. Mae ganddo fe awdurdod dros pob dim. Dros bywyd, dros marwolaeth, dros ei gelynion,
dros y bydysawd cyfan. A be mae'n dewis gwneud? Mae'n golchi traed. Pam? Pam yn neud hon? Dydy ddim yn neud synwyr nag yw, wrth ni roi y ddau beth at ei gilydd. Ac un person sydd hefyd yn cytuno gyda ni bod e ddim yn neud synwyr yw Simon Pedr. Sylwch ar ei ymateb yn adnod 8. Mae hwn yn dod ar gefn ei gwestiwn yn adnod 6, lle mae'n dweud arglwydd, wyt ti am golchi traed fi? Ac mae'n benderfynol yn ei ateb i Iesu. Ei ateb yw, ni chi diolch i fy nhraed i byth. I Pedr, dydy'r hyn mae Iesu'n gwneud fan hyn ddim yn weddus. Bydd Iesu byth yn cyffwrdd ei traed ef os oes ganddo fe unrhyw dweud yn y peth. A sa'n meddwl mae'n dweud hon allan o falchder, ond yn hytrach oherwydd dydy ddim yn deall be mae Iesu'n gwneud. Ac i Pedr, nid dyma beth mae'r Meseia fod gwneud, chwaith yw hon. Nid golchi traed yw swydd Meseia Duw. Swydd Iesu yw gwneud be mae wedi bod yn gwneud. Codi'r meirw. Gwellau'r sâl. Y disgyblion y ddylai fod yn golchi ei draed fe, os unrhyw beth. Ond mae Iesu'n cyfathrebu rhywbeth syfrdanol fan hyn. Rhywbeth yn ôl adnod 7 sydd ond yn mynd i gwneud synwyr llawn unwaith y mae'r ddisgyblion yn edrych yn ôl. A'r peth mae Iesu'n siarad amdano wrth gwrs yw ei farwolaeth ar y groes. Dydy'r ddisgyblion ddim yn deall beth sy'n digwydd oherwydd cynllun Duw sydd yn cael ei weithio allan fan hyn. A dyn ni'n gweld yn glir fod yr hyn sydd dan sylw yn y ddysgeidiaeth yma, yr hyn mae Iesu'n dangos trwy wneud hon, yw glendid. Dyn ni'n gallu cael rhyw fath o gyd yn deimlad yn dydyn ni gyda Simon Pedr. Wrth gwrs, fysa fe'n gyfarwydd iawn gyda'r Hen Testament, a sut mae fe'n dangos yn glir beth yw cymeriad Duw. Mae Duw yn sanctaidd. Dydy e methu edrych ar pechod heb teimlo casineb perffaith. A dyma go iawn yw'n broblem mwyaf ni heddiw yma, dydy e. Fel pobl pechadurus, sut ydyn ni'n mynd i dod ger bron Duw sanctaidd a chyfiawn? Sut ydyn ni'n mynd i dod i gael berthynas a chymdeithas gyda'r arglwydd pan dyn ni'n Brunt? A thrwy'r dameg weledol, mae Iesu'n arddangos i'r ddisgyblion fan hyn be mae'n dysgu, ac be mae'n dysgu yw bod fe ei hun sy'n mynd i gwneud ni'n lan. Fe sy'n mynd i gymryd ffurf geithwas i'n golchi ni o flaen Duw. Ond yn hytrach nid gyda dŵr, ond gyda'i waed. Achos be mae'n mynd i gwneud yw cymryd ein lle ni i wynebu barn Duw. Ni sy'n heiddiau, ni yw'r rhai sydd wedi pechu. Ond mae Duw yn ei gyfiawnder a'i gariad teg ato ni yn talu'r pris trwy'r groes. Ac yn wir, dyn ni'n gweld angen rheidrwydd y groes yn adnod 8 hefyd gyda ymateb Iesu i Pedr. Mae'n dweud hon, os na chaf dy olchi di, nid oes lle i ti gyda mi. Does dim gobeith i ni heddi yma tu allan i groes Crist. Does na ddim gobeith i Pedr chwaith. Does na ddim gobeith i'r byd heb groes Crist. I ddod at Dduw, mae rhaid i chi gadael i yr arglwydd Iesu eich gwasanaethu chi. Mae rhaid i chi dderbyn y rodd yma. Peidiwch a ddibynnu ar unrhyw beth arall, beth bynnag yw e. Just credwch a derbyniwch yr hyn mae Iesu wedi gwneud yn barod ar eich cyfer chi. Nawr, dyma yw'r newyddion gorau, y newyddion fwyaf anhygoel, y gwirionedd fwyaf brydferth. A hefyd, rhaid gofyn i chi cam ddeall hefyd heddi yma, mae hon yn rhywbeth bersonol i chi heddi yma. Un o'r pethau fwyaf anhygoel yw bod Iesu'n golchi traed ei ddisgyblion yn bersonol. Felly, os ydych chi'n dilyn Iesu Grist heddi yma, yna mae Iesu wedi marw drosto chi ar y groes. Roedd hi'n gwybod popeth amdano chi, ac fe nath y dewis i farw drosto chi'n bersonol. Nawr dyma newyddion da, ynddo fe? A fi moyn ailadrodd eto bore yma, bod y gwahoddiad yma i bob un. I bawb tu fewn, i bawb tu fas. Os nad ydych chi'n dilyn Iesu, clywch bod Duw ei hun yn eich gwahodd chi heddi.
A dyma rodd sydd does ddim twyll neu catches, mae'n hollol rydd. Dyn ni'n gweld hefyd bod y golch mae Iesu mynd i roi, wel, mae'n ddigonol. Mae'r groes yn ddigonol, digwyddiad unwaith am byth. Yn adnod 9, gwelwn ni Simon Pedr eto yn camddeall ar hyn sy'n mynd i ddigwydd. Ei fod y tro yma, moyn yr hyn mae Iesu'n cynnig. Mae'n dechrau deall hynny. Ar ôl i Iesu bwysleisio angen rheidrwydd y golch mae'n cynnig, mae Pedr yn ôl ei natur ffrwydrol yn troi'r pegon arall y tro yma ac yn dweud Arglwydd, nid fy nhraed yn unig, ond golch fy nwylo am pen hefyd. Nawr, wrth ni edrych ar adnod 10 gyda'n gilydd, mae'r adnod yma'n gallu bod chydig bach yn tricky, ond os dwi'n deall yn iawn, mae Iesu'n pwysleisio yr union beth yma sydd bod y glanhad yma'n cynnig yn ddigwyddiad un tro am byth. Mae'n ddigonol. Dydy'r groes ddim i gael ei ailadrodd eto. Nawr, i gymryd yr enghraifft dwi'n credu sydd i roi ni fan hyn, os mae rhywun yn cael bath cyn mynd mas rhywle, yr unig beth maen nhw'n mynd i orfod golchi eto yw ei draed yn dydi, achos dyna'r peth sy'n cymryd nhw i'r lle. Wy'n credu dyma'r syniad dyn ni'n cael fan hyn. Yn ein bywydau Cristnogol, mae rhaid i ni barhau, dyn ni'n hollol lan yn Christ. Mae beth dyn ni'n dathlu bod Iesu wedi gwneud ar y Pasg. Dyma yw y modd dyn ni wedi'n glanhau am byth. Ond dyn ni hefyd yn dod yn ddyddiol yn ôl at y groes am gras yn dydyn ni. Achos fel sy'n glir yn y pistol gyntaf yr un awdur, Ioan, mae'r sawl sy'n cerdded yn y goleuni, y gair yma am bywyd, fatha dyna beth mae'r goleuni yn ei olygu, wel, mae rhai sy'n cerdded yn y goleuni wastad yn cerdded yng nghysgod y groes. Ac mae hynny wrth gwrs yn cynnwys fel dyn ni'n dysgu fyna cyffesu ein pechodau ni, y pechodau dyn ni'n syrthu i fel Cristnogion yn ddyddiol. Felly, pwy sy'n lan? Felly, dyn ni'n gweld lot o sôn am glendid yn dydyn ni fan hyn. Pwy sy'n lan yn yr adnoddau yma? Wel, dyn ni wedi bod yn ystyried, ni sydd yn dilyn Iesu trwy ffydd, sy'n trystio ei waith ar y groes ar ein rhan. Ni sy'n lan bore yma. Ac mae hon trwy gras, ac i ddweud y gwir, dyma prif nod Ioan yn ysgrifennu'r efengyl yma yn dyddiau. Dyn ni'n darllen ym mhenod 20 bod y llyfr yma wedi cael ei ysgrifennu mwyn i ni credu mae Iesu yw'r Meseia, Mab Duw, ac mwyn i chwi trwy gredu cael bywyd yn ei enwydd. Felly mae bywyd heddi, bywyd llawn, i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Dewch ato fe, pawb sy'n moyn profi y bywyd yma. Ond dyn ni'n gweld naratif arall yn parhau fan hyn hefyd. Wrth ni gweld y peth brydferth yma mae Iesu'n gwneud, dyn ni'n darllen yn adnod 10 geiriau yma. Ac yr ydych wi yn lan yn dweud wrth y ddisgyblion, ond nid pawb ohonoch. Oherwydd gwyddau pwy oedd am ei frydych e. Dyna pam y ddywedodd nid yw pawb ohonoch yn lan. Nid bob un o'r ddisgyblion oedd yna ar y pryd sy'n credu, nid bob un o'r ddisgyblion sy'n credu. Yn wir, mae un ohonyn nhw yn mynd i frydychu yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth ni ystyried gyda'n gilydd ail hanner yr adnodau yma, dyn ni'n dod at ein is-deitl nesaf ni. Sef mae'r brenin yn gosod y siampl i'w ddisgyblion dilyn. Nawr, mae'r ddisgyblion fan hyn yn cyfeirio nid yn unig i'r 12 oedd gyda Iesu fyna, ond i ninnau heddiw yma hefyd. Mae Iesu moyn i ni ddarllen y benod yma a gweld yr esiampl y mae wedi gosod allan ar ein cyfer ni. A mae'n cychwyn yr adnod nesaf gyda cwestiwn yn adnod 12. Drycha gyda fi ar adnod 12. A ydych chi'n deall beth yr wyf fi wedi wneud i chwi? Ydych chi'n fy ngalw i'n athro ac yn arglwydd, a hynny'n gwbl briodol. Oherwydd dyna wyf fi. Os oedd fi felly, a mynd arglwydd ac yn athro, wedi golchi eich traed, fe ddylai chwythau hefyd olchi traed eich gilydd. Nawr, mae'r cwestiwn fan hyn gan yr arglwydd yn cyfeirio ddisgyblion at beth yw ei ewyllus, a sut mae byw iddo fe wrth i ni fyw allan ein bywydau Cristnogol.
Wrth gwrs, wrth ni ystyried y cyd-destun ar y pryd, dwi'n credu'r awgrym yw bod y ddisgyblion dal ddim yn deall beth yw ystyr hyn mae Iesu wedi gwneud o ran y manylion, hynny yw y groes, ond un peth sydd yn amlwg iawn fan hyn yw yr hyn mae Iesu'n dangos trwy golchi traed i ddisgyblion yw bod e wedi dod i wasanaethu. A felly dyma sut mae'n disgwyl i ni fyw hefyd. Mae'r ddisgyblion yn sicr yn gallu deall hynny, a dyma beth mae Iesu'n sôn amdan trwy golchi ei traed. Mae'n sôn am gwasanaethu a rhoi patrwm. Gad ni fynd gyda'r llif adnodau fan hyn, wrth ni ceisio dadpacio beth mae Iesu'n dweud a beth yw'r goblygiadau i ni, sut dyn ni'n byw hon allan yn ein bywydau ni. Adnod 13, dyn ni'n darllen, yr ydych chwi'n fy ngalw i'n athro ac yn arglwydd, a hynny'n gwbl briodol, oherwydd dyna wyf fi. Nawr mae'r ddisgyblion yn llygad i le wrth galw Iesu'n athro ac yn arglwydd, achos dyna pwy yw e. Nid jyst barn nhw yw hon, ond dyna pwy yw Iesu Grist, y gair wedi dod yn gnawd, Duw yn ei plith. A mae hon yn siampl o'i ffydd nhw bod ganddyn nhw llygaid i weld hon, ac mae pawb heddiw yma sy'n gweld Iesu'n arglwydd ac yn athro, wel dyna siampl o sut mae Duw wedi rhoi ffydd i chi, i weld hynny. Be mae'n dweud yw os yw eich athro a'ch arglwydd yn golchi eich traed, yna dylech chi golchi traed eich gilydd hefyd. Dyma ble dyn ni'n gweld bwriad y brenin fan hyn. Mae'n frenin sydd trwy darostyngu ei hun ar y groes yn gosod y siampl i'w ddilynwyr. A'r esiampl yw i golchi traed ein gilydd. Nawr, y resymeg mae Iesu'n ei ddefnyddio yw os yw eich arglwydd a'ch athro am byw un ffordd, yna mae'n gwneud synwyr i'r ddisgybl efelychu chi hynny. Os yw mab Duw wedi dangos ni sut y dylem ni byw y bywyd Cristnogol mwyn gogyneddu Duw, yna dylem ni talu sylw i hynny a cheisio byw hon allan o ddydd i ddydd fel rhan o'n cerddediad gydag ef. Nid yw unrhyw was yn fwy na'i feistr, ac nid yw'r un anfonir yn fwy na'r un a hanfonodd. Mae gyda ni felly heddiw yma, fel Cristnogion, wedi ymgynnull yn y gornel yma i Caerdydd, galwad gan y brenin ei hun, i wasanaethu'n gilydd. Mae wedi dangos yr esiampl eithaf o hon trwy marw yn ein lle ar y groes, ac felly mae'r bywyd Cristnogol yn alwad i ymateb i'r brenin trwy efelychu'r brenin. Dyma yw calon Duw. Cofion be mae Iesu'n dweud yn y Fengil Marc, nôl ym Mhenod 10, mae'n dweud oherwydd mab y dyn, yntai, ni ddaeth i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu ac i roi ei einioeth yn brydwerth dros lawer. A'r cymhellian sydd gynnon ni yw calon Iesu Grist, y ffordd mae wedi caru ni gymaint. Nawr, dylen ni ystyried hon yn galwad ddyddiol, i ceisio ffyrdd i wasanaethu ein gilydd mewn ymateb i hon. I ymateb i'r gwasanaeth dyn ni wedi derbyn. A dyle hon effeithio bob rhan o fywyd hefyd, gan fod e'n agwedd calon newydd. Cyn ni ddod yn Gristnogion, dydyn ni ddim yn gwasanaethu eraill, achos mae'r calon pechadurus yn naturiol yn edrych mewn ar ei hun yn dydy e. Dyna pam mae gennym ni gorchmynion yn y Beibl i caru Duw a charu'n cymdogion. Oherwydd yn naturiol, nid dyna fel dyn ni'n meddwl. Nid dyna fel dyn ni'n meddwl. Dyn ni lot fwy tebygol i feddwl, be dwi'n mynd i wneud? Sut ydw i am gwario fy amser? Be dwi'n mynd i wneud gyda arian fi? Be dwi'n mynd i cael allan o hon? Ac wrth gwrs, mae yna achlasuron ble mae pobl ble mae pechaduriaid, ble dyn ni ddim, pobl sydd ddim yn Gristnogion yn gallu gwneud pethau neis a charedig, wrth gwrs. Ac dyn ni'n gweld hon mewn ffordd benodol ar hyn o bryd gyda'r sefyllfa yn Ukraine. Mae wedi bod yn hyfryd gweld yr ymateb yn dydy i'r argyfwng yma. Ond dydy'r calon anghrediniol methu byw bywyd o wasanaeth, o gariad Cristnogol, gyda'r pwyslais yna ar Crist, oherwydd dim ond trwy gwybod beth mae'n arglwydd ni wedi cyflawni ni, gall rhywun golchi traed ei gymydog. A dim ond trwy calon sy'n trystio Iesu'n llawn, gall ddisgybl olchi traed ei gymydog i ogoniant ei arglwydd. Nawr, nid ymdrech i blesio Duw yw hon,
neu ffordd o ennill ffafr Duw, ond fel ymateb i'r cariad dyn ni wedi adnabod. Felly, beth mae byw bywyd o wasanaeth yn edrych fel? Wel, wrth trial feddwl amdan hon, ychydig bach, a beth yw'r goblygiadau, fi'n credu'r un peth fwyaf amlwg o'n i'n meddwl amdan yw i cael golwg addas o'n hunain yn gyntaf, yn dydy e? Siwr o fod un peth sy'n rwystro ni yn ein gwasanaeth tuag at ein gilydd yw bod ni'n meddwl am ein hunain lot, dydyn ni? Wel, dwi sicr yn. Fi'n gwybod bod gen i fi golwg lot rhy fawr ohono fi hun ger Brunt Dduw. Ac mae hynny'n gallu effeithio sut dwi'n golchi traed fy nghyfeillion. Mae'n hawdd meddwl beth sy'n mynd i siwtio ni oren, dydy, yn hytrach a beth sy'n mynd i fendithio fy mrawd neu chwaer. Oherwydd, dyn ni'n meddwl rhywsut bod yr hyn sy'n mynd i effeithio ni neu ein hanghenion ni yn cymryd y blaenoriaeth dros anghenion rhywun arall. Wel, os ydych chi'n cyd yn deimlo, rhaid i ni brwydro trwy atgoffa ein hunain o'r gwirionedd dyn ni'n gweld yn y benod yma. Daeth y Dduw a chreuodd y bydysawd atom ni fel dyn a gwadu ei hun trwy cymryd ffurf ceithwas, wrth gwrs taw fe a nath ein creu ni, fe sy'n deilwng o'n moliant ni. Eto, ni ras, be mae'n neud, ond mae'n dewis marw drosto ni. Ac wrth edrych ar y gariad yma, dwi'n moyn bod fel fe. Mae'n brydferth yn dydy e. Dyma esiampl o gwasanaeth hyfryd. Ac mae gwybod hon bod y brenin yn galw ni i efelychu e achos fe yw ein arglwydd yn meistr yn wynfyd, yn fendith. Sylwch eto ar be mae Iesu yn dweud yn adnod 16 ac 17. Ond wir, rwy'n dweud wrthych, nid yw unrhyw was yn fwy na'i feistr, ac nid yw'r un anfonir yn fwy na'r un a'i hanfonodd. Os gwyddoch y pethau hyn, gwyn eich byd os gweithredwch arnynt. Nawr, os ni'n onest am y peth, mae'r syniad o wasanaethu ddim yn swnio'n atyniadol iawn i ni, yn naturiol, nag yw. Falle dyn ni'n deffro ar bore dydd Sul ac yn cofio bod ni ar y rota te a choffi ac dyn ni bach fel och. Neu falle mae'r gwaith, pan dyn y gwaith, ac mae rhywun yn gofyn am wirfoddolwr i weithio awr yn hirach, a dyn ni'n digon hapus i adael i Steve wneud e, achos, let's face it, dyn ni moyn mynd adre. Wel, mae'n her i ni fan hyn yn does, achos mae Iesu'n dweud bod ystyried yn hunain yn weision, wel mae'n fendith, mae'n wynfyd. Achos wrth gwasanaethu, dyn ni'n cael y cyfle i rannu gyda rhywun blas bach o'r peth gorau sy'n erioed i digwydd i ni, sef dod i nabod bywyd yn yr arglwydd Iesu. Cofiwch bod Iesu Grist yw'r un sy'n dod â fywyd ar ei orau. Ac mae gwasanaethu, fel mae'n dweud wrth ni fan hyn, yn rhan o brofi bywyd ar ei orau. Felly, dylwn ni edrych am ffyrdd i wasanaethu'n gilydd yn barhaol. Ac wrth gwrs, mae hon yn ddigwyddiad, mae hon i ddigwydd ym mhob rhan o'n bywydau. Yn yr eglwys pan dyn ni gyda'n gilydd, yn y cartre pan dyn ni gyda teulu, yn ein perthnasau gyda pobl, gyda cyd-Gristnogion, ond hefyd gyda pobl yn y gwaith, neu pobl yn ein clwbiau. Ble bynnag ydych chi, mae dysgeidiaeth Iesu fan hyn yn sefyll. Os ydych chi'n Gristion bore yma, wedi'ch galw i efelychu eich meistr Iesu Grist trwy bywyd y wasanaeth aberthol, gwyn eich fyd. Ond wrth ni barhau yn adnodau sydd dan sylw bore yma, dyn ni'n troi yn ôl at y narratif sy'n llifo ochr yn ochr gyda hon trwy'r benod yma. Gwelwn taw nid pawb sy'n bresennol gyda Iesu sy'n nabod y gwynfyd yma, adnod 18. Nawr mae hon yn rhan o fatha hanes yr efengil, ac mae'r tywyllwch unwaith eto yn ymddangos bod yn cael mewn. Mae un yn ei plith ymhlith y ddisgyblion yn mynd i ddangos ei anghrediniaeth yn y ffordd mwyaf ofnadwy trwy brydychu mab Duw i rai sy'n ceisio ei laddau. Dyn ni'n dysgu yn adnod 18 taw Judas Iscariot yw'r ddisgybl y mae'r ysgrythurau wedi sôn amdan. Mae Iesu'n gwybod wedi gwybod am ei frydychiad ers y cychwyn. Ond eto, fel o'n ni'n ystyried gynnau, nid trychineb yw hon na rhyw fath o ddamwain, ond rhan o gynllun Duw i achub y byd.
Ac yn adnod 19, dyn ni'n gweld bod Iesu'n dweud y cyfan am ei fradychiad i'r ddisgyblion mwyn iddyn nhw credu pan ddigwydda'r peth. Mwyn iddyn nhw'n nabod bod Duw yn ei plith ac fod e'n fuddigol dros y tywyllwch. Wel, wrth ni cychwyn wythnos y Pasg, boed ni'n cofio bod y goleuni yn lliwyrchu yn y tywyllwch ac nid yw'r tywyllwch wedi drechu. Ac wrth ni orffen, dychwelwn at y cwestiwn dyn ni'n meddwl am bore yma, pa fath o frenin yw Iesu Grist? Brenin sy'n fodlon gwyneb marwolaeth dros ei bobl mwyn iddyn nhw fod yn lan. Fel dyn ni wedi bod yn ystyried bore yma, os ydych chi'n trystio Iesu Grist, yna mae Duw wedi'ch caru chi gymaint. Yn wir, dydy e ddim yn ddamwain bod chi'n credu neu ddamwain bod chi yma bore yma, ond mae Duw ar waith yn eich calonau. Prawf hon yw'r ffaith bod bod naeth cymryd y ffurf gwas a golchi eich traed trwy'r groes, trwy fynd yr holl ffordd i'r groes. Felly, fy ngweddi ar ein cyfer ni'n bore yw i ni allu gweld yn fwy a fwy beth yw maint yr hyn mae Iesu wedi gwneud drosom ni yn yr Efengyl, ac i ni cael byw i'n meistr trwy golchi traed ein gilydd, sef dilyn y siampl ein arglwydd. Gad i ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw Dad, ni'n diolch i ti gymaint am y benod yma. Ni'n diolch i ti gymaint am yr Efengyl. Ni'n diolch i ti gymaint bod yr arglwydd Iesu Grist yn fyw heddiw. Fod e'n fuddigol, fod e sydd wedi trechu pechod, marwolaeth, ac y fe sydd, dyn ni'n lan achos be mae e wedi wneud. O Dduw, mae hon yn wynfyd, a ni'n ddeheu i nabod y gwirionedd yma fwy a fwy. Ni'n ddeheu i'n bywydau ni gael ei effeithio gan hon fwy a fwy. Ac felly wrth ni edrych ar dy siampl di o sut nes di golchi traed y ddisgyblion yn y benod yma, dyn ni'n gweddio y gallwn ni efelychu dy gariad y berthol di hefyd at ein gilydd. Ni'n gweddio gallwn ni anghofio'n hunain a charu ein cymydog. A hynny trwy gwybod yr hyn dyn ni wedi derbyn trwy yr hyn yr ti wedi wneud ar ein cyfer. Ni'n gweddio, plis bydd gyda ni'r wythnos yma, helpu ni i fyw hon allan. A ni'n gweddio hon oll yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, wrth ni gorffen ein amser gyda'n gilydd bore yma, plis ymunwch gyda fi trwy canu ar emyn rhif 533 yn llyfr emynau. Emyn rhif 533.
wrth ni cloi'n amser gyda'n gilydd, gadewch ni weddio. Ein tad yn y nefel, please, ein tad yn y nefoedd, bydd gyda ni wrth ni fynd mas o'r lle yma heddiw ma. Diolch am dy bresenoldeb gyda ni trwy'r ysbryd glân. Hoelio a'n llygad ni ar yr un nath farw drosto ni. Ac boed y fendith dros yr wythnos canlynol yma arglwydd. Please, gwna ni i fydd i ti, yn trystio yr hyn o'r i ti wedi wneud ar ein rhan. Tan y diwrnod cawn ni ddod i dy weld i wyneb wyneb. Amen.